Уара аҭҵаарадыррақәа урҿуп, убри аамҭазгьы ажәеинраалақәагьы уҩуеит. Уи акәу изыхҟьаз сыздырам. Аԥхьа сызлалагаз аҩра, абас ахәбатәи класс аҟны стәан, ажәеинраалақәа. Ажәеинраалақәа. Иахьагьы уи ауп. Аха сара нас иахьатәи урҿиара саҿуп. Уара даҽа ҭҵаарадырҩык уеиԥшымкәа абри аетнографиатә материал уҭҵаарадыррақәа рҿгьы иҟоуп, иара хықәкыла иазку аматериал аҿгьы иумоуп, аетнографиатә материал алитератураҿы ишаныԥшуа. Убрахь ушԥананагеи, избанзар даҽаӡәы инапы алакны исгәалашәаӡом убри. Абри сара етнографизм аԥсуа поезиа аҟны абри атема схы иҭагьежьуеижьҭеи даара акыр ҵуеит. Иашаны. Иара исымбаӡацызт, џьаргьы исымԥхьаӡацызт. Избанзар, бымбои, сызҿыԥшыз абри фольклор в поэзии, в литературе, ну, ажәабжьума, ароманума зегьы рҿы абри шыҟоу ҳәа, убри саԥхьахьан ажәытә. Уи афольклор. Ани афольклор. Аиеи. Аха абри апоезиа аҟны абри аетнографизм ыҟоу иҟаму ҳәа ишԥаҟамыз, аха аӡәгьы макьана кьац ҳәа дахьымсыц, ҳара ҳҟны мацара акәым. Урыстәылагьы ҩ-статиа заҵәык роуп иҟоу. Иашан. Аиеи. Нас сара Баграт иҩымҭақәа зегьы сыԥсы рылоуп. Дара зегьы, избанзар, ашәоуп, ашәоуп, зегьы ашәа злумкуа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аха зегьы ирылыскаауа ыҟоуп сара, зегьы ирылыскаауа. Абри аб. Аб. Аб уи етнографизм Баграт ду ипоезиаҿы ҳәагьы алашара аҟны исыԥхьеит. Ҳарази изку. Ижәбазар акәхап, уа иҟоуп. Нас «Сыԥшалас» ҳәа ҩ-куплетк иҟоу ажәеинраала имоуп. Егьи хԥа «Амҳаџьырқәа ргарашәа». Абарҭ рыҟны иахьыҟам, шамахамзар, акгьы џьара иҟаӡам, имаӡам. Иаҳҳәап, иара ипоемақәа уи иҟоуп, уа иҟоуп, зехьынџьара иҟоуп, егьи «Сынҵәараха» аҟны иара акәӡоуп иҟоу зегьы. Иара акәӡоуп иҟоу. Убри ахцәажәара сҭахын, сара саалаган абни аб иазкны астатиа зҩит, акоуп изызку. Убригьы бантә аагәы ҳәа бҵаауазар ибасҳәоит. Абри кырӡа шықәса ҵуеит. Иаҳҳәап, 50-ҟа, 60 шықәса ҵуазар иҟалап. Абри Светлов имоуп ажәеинраала «Гренада, Гренада, Гренада моя». «Гренада сыԥсы». Убри ажәеинраала хәыҷы иазкны абри ашәҟәы иаҟароу ашәҟәы саԥхьахьеит сара ауриак ҩымҭак. Ижәла сгәалашәом сара убри. Иџьасшьеит. Абри ауаҩ иидырӡозеи ҳәа, абни ажәеинраала дахцәажәарц азыҳәа, абриаҟара иҩит, ацәаҳәала, ажәа-ажәала зегьы абас дрыхцәажәеит. Абри аетнографизм аҟны иуҳәаша рацәоуп. Сара абри зҵаарак, азҵаара ақәсыргылеит. Уа сырбеит, зҵаарак еиԥш абас иқәсыргылеит, аетнографизм аԥсуа поезиа аҟны абри аҭҵаара. Аха иҭызҵаауада уи? Уи иҭиҵаароуп аетнограф, алитература бзиаӡаны издыруа. Ажәеинраалақәа, зегьы ажәеинраалақәа рыла ами ҳшалагаз, ажәеинраалагь закәу здыруа. Сара исҭахын, иара аха исзымгәаӷьит. Аб ажәеинраала: амра жәхьан, иԥшьы ҩеихьан, Џьырхәа қыҭа ӡаӡабахьан, шьыбжьаанӡа даауеит ҳәа нареиҳәан. Убраҟа, нас, сара саԥхьахьеит аилыргарақәа, Баграт изкны изыҩхьоу ртәы саԥхьахьеит, уара утәы саԥхьеит, аха убра иҟоуп цәаҳәак ахааны, Инал-иԥа иоума, ҽаӡә иоума, убри дахькьымскәа цәаҳәак. Еилашәшәеит ишәыз игәымжәаԥшь. Уи ала салагеит саргьы. Ишԥассиру уара, аб иҳәоит иара дзеиԥшраз, ииҳәашаз, ауаа шидикылаз, митә ҟалама ҷкәынак дҭахазар ҳәа. Митә ҟалама ҷкәынак дҭахазар рҳәоит, нас уаҳа ирҳәо анрымам, убас рхы ахыргоит. Аха убри аамҭаз игәымжәаԥшь еилашәшәазар, ицәа дҭаӡыӡеит ихаҭа. Уанӡа бнеиаанӡагьы, уанӡа ҳнеиаанӡа иаҳҳәап. Аԥхьа абри ишыбҳәаз еиԥш асахьа ҭихит, шьжьымҭантәи асахьа. Ҩ-цәаҳәак рыла, уамак дадымхалаӡеит. Убри мацарагьы иаҳәоит иара, апоезиа шаҟа иҳараку. Убри ашьҭахь Џьырхәа қыҭа ӡаӡабахьан. Убри ашьҭахь ауаа ааиуеит, рааишьоуп ус злоу. Еиқәарала рхыҿқәа ҭыҳәҳәаны аҳәса. Ахацәа рлабашьақәа кны нарымҵарсуа, рхы рыкәаҽ. Еиқәарала ашҭа иааҭалоит ҿымҭӡакәа. Абра иубоит аԥсуа менталитет. Ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьа. Ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьа. Еиҳараӡакгьы агәылеи агәылеи, ақыҭаҟны иҟоу ауаа реизыҟазаашьа абриоуп. Абни атрагедиа иҟалаз иҷкәын дҭахеит аибашьрала, хаҵара ду ааирԥшит, аха иагьа хаҵара ааирԥшит дҭамхеи, аб изыҳәан ари трагедиами, зԥа дымԥсыз, зԥа димырҵуан рымҳәеи. Идунеи лашьцеит. Аха абри ианҭала, иаргьы иҟалазеи бааԥсы ҳәа, ус шәааишьа сгәаԥхом иҳәеит. Нас ани аҭак зҳәоз иаҭҳамада аиҳабы, абыргцәа реиҳабы иҟаз, иашоуп, дад, иҳәеит. Уԥа дҭахеит. Уԥа дҭахеит, иҳәеит. Мбои, уара уԥа дҭахеит ҳәа даламгаӡеит, иашоуп, иҳәеит. Ани, шәааишьа сгәаԥхом, аҭак ауп ари, ари ссиршәа иҟаҵоуп. Ԥсра зқәым ахьӡ ичаԥеит, иҳәеит иаразнак. Нас иара дҵааит, нас иҭахашьаз ҳәа, хаҵарыла дҭахеит анырҳәа, уеизгьы-уеизгьы џьарак ҟамлеит, иҳәеит. Нас ҷкәынак дҭахазар. Митә ҟалама, ҷкәынак дҭахар, ахьӡ игарцоуп ахаҵа дзиуа, иҳәеит. Аха убас митә ҟалеит. Митә ҟалеит. Митә ҟалеит. Аха уара иуҳәаз. Аха иара иҷкәын, нас иҷкәын иакәын. Абри иара игәыбылра иҷкәын иахьимаз аҵкыс иҳареикит иаԥсуара. Ахаҵара зегьы иреиҳаны иҟаиҵеит. Ахаҵара ажәҩан аҟынӡа ихеигалеит. Ахаҵа дҭахазар, дҭахеит. Даҽаӡәгьы иҭыԥ аҟны дгылап. Абри еиҳау иарбану аԥсуа иеиҳәара? Амни икәымжәаԥшь шеилашәшәаз заҵәызак ауп иузырбо, иара амни иҩныҵҟа имҩаԥысуаз, арахь ииҳәоз акәымкәа. Ҭаацәа мбо иреиҳәо, дышәмырԥхашьан шәа. Шәаб шәа шәызхылҵыз. Шәаб шәара шәзыхшаз иҳәеит. Шәашьа дауаԥшь дышәмырԥхашьан иҳәеит. Убарҭ ажәақәа, Валери. Абраҟа уи сара иҵегь ацҵақәа руан, аха, ну, еиҳа исыркьаҿит, Баграт ус иркьаҿны имыҩуа, саргьы исмыррацәеит сажәа. Аҭаацәа аҩныҵҟатәи организациа ҳәа изышьҭоу, дара-дара реизыҟазаашьа, аби ԥеи реизыҟазаашьа, аби ԥҳаи реизыҟазаашьа, хаҵеи ԥҳәыси реизыҟазаашьа, аишьцәеи аишьцәеи ишыҟоу, еишьеи еиҳәшьеи, абарҭқәа зегьы аҳәоит убра, дышәмырԥхашьан шәаб иҳәеит. Шәашьагьы. Убри ауп аԥсуара ҳәа изышьҭоу. Аԥсуара ҳәа изышьҭоу абарҭқәа роуп. Убри зегьы ааиԥшуеит. Абри анормативтә культура ҳәа иҟоу. Убраҟа иагәылжжуа ицоит, аӡбахә ҳәаӡам. Уи иара сахьала иҭихит, аха иааигаз ажәақәагьы убригьы аетнографиатә ажәақәа ихы иаирхәо, амра жәхьан еиԥш иҩеихьаз, еилашәшәеит иқәшәыз икәымжәаԥшь, дышәмырԥхашьан шәашьа, дауаԥшь, шәаб шәа шәызхылҵыз аҳәсақәа еиқәарала рхаҿы ҭаҳәҳәаны, инарыҵарсуа рлабашьақәа кны, убарҭ зегьы ажәақәагьы, аетнографиатә материалгьы абри ажәаҿ иҟоугьы, убырҭгьы даараӡа ирацәаны ихы иаирхәеит, иара аҵасгьы ихы иаирхәеит, убарҭ зегьы еилалан, иара изызкыз даԥсан ҳәарада, Ҳаразиа ҷкәын, уи сара исыздырам, аԥсуаа цаны уа еибашьра акәзу иакәымзу, схәыцуеит зны-зынла иаҭахызма ҳаҷкәынцәа рыцҳа зехьынџьара иаҿаԥсоуп, аха иара дфырхаҵан, уара ишуҳәаз еиԥш, ижәлантә рыхьӡ рҳәеит, иԥсадгьыл ахьӡ рҳәеит, Урыстәыла зегьы иадырит иара ифырхаҵара. Убыс ауп афырхаҵара ила. Ҳара аԥсуаа ҳхаҭақәагьы Володиа Ҳаразиа ила ҳаздырыз рацәаҩуп адунеи аҟны. Усҟан ҳара ари иахьа иҳамоу ахақәиҭра ҳамаӡамызт, ус ами? Аиеи. Убри аҟынтәи ажәлар адунеи аҿы ҳаирдырыртә иҟалеит. Ԥсра зқәым ахьӡ ичаԥеит, иҳәеит. Аԥсуаа ҳәа. Нас иара Камсагәгьы дрымдыри ари ажәеинраалала. Аԥсуаагьы зегьы абри, насгьы еиҭарымгеи ажәеинраала еиҭагами, иҟаҵами? Нас ари идам здам даҽаӡәы Илшомызт Баграт ишиҩыз убри. Абри цәаҳәацыԥхьаӡа, цәаҳәацыԥхьаӡа аетнографизм агәылыжжуеит. Убриоуп астатиагьы иара иагьмаҷӡам, зегьы залҵыз. Сара сызкыс еиҳа иҵегь абаҩхатәрак злоу иӷәӷәаны аԥхьаҟа ицәыригааит ирацәаҩны, ицәырҵыр еиҳангьы иҳәоит. Иҵегь ацуп, иара ациклны иаауп, ҳара зеизку уи, нас иара уаҟа Урыстәыла иара ихаҭа дышцәажәошәа, иҩызцәа иреицәажәошәа ифырхаҵаратәы ааирԥшуеит, нас аҵыхәтәан ԥҳәызбак ачамгәыр кны уӡбахә ирхыҩыз ҳашьхақәа мыроушәа еиԥхоит Аԥсынра ҳәа, уигьы ссиршәа иҟаҵоуп, аиеи, ҳәарада. Аха, нас, уи аетнографиа аҵас, ақьабз ақәа аҵас, уи зегьы еилкаауп, аха абри ажәақәа иааго аԥсуа литератураҿы иалаларц ишалагаз, уа џьаргьы иазгәоуҭоит, Дырмит Гәлиагьы далагахьан. Убарҭ ажәақәа убыс иалалеит, иаларгалеит ҳашәҟәыҩҩцәа апоезиа иара иатәны. Иаҳҳәап, Иуа Коӷониа иаахыс, усоума, Иуа Коӷониа уи зынӡа иссиршәа, убарҭ рымацара роуп иаҟаӡоугьы иара. Бара, сара зны, ахьышьеиҿибааз. Инна, сара зны, ианакәу сыздырам, аха акыр ҵуеит, абри Дырмит ду, ира мшкы ыҟан. Абри Инџьгиа дыҟами, Џьамбул ҳәа, убри имҩаԥигон. Имҩаԥигон, сигеит сара. Сигеит, абри убысҟан ус сҳәеит, Дырмит ду илацәажәара сара уеизгьы-уеизгьы сызусҭада, аха етнографк иаҳасабала уи иахьцәажәо абас исҳәаз убриоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Дырмит изкны акымкәан, ҩбамкәан амонографиақәа аԥырҵахьеит. Уасил Аҩӡба. Аха макьана Дырмит ихәҭоу ажәа аӡәгьы имҳәаӡац. Абри убысҟан исҳәеит убра, иахьагьы убри исҳәоит. Бымбои, аумаӡак нас, ани апоезиа аганахьала Дырмит Баграт иидыруаз аҟара издырамызт, ҳәарада. Уи Баграт адунеитә поезиа аҳаракыра аҟынӡа дхеигалеит аԥсуа поезиа. Аха Дырмит иҳәеит. Ма иара ихы итәы, хымԥада, Таиф иаҳҳәап, уи Баграт иҵаҩ иоуп. Рушьбеи Баграт иҵаҩ иоуп. Бара Баграт иҵаҩцәа роуп зегьы. Зегьы. Дырмит ду ииҳәаз, мбои, мна аумак ыҟам, аҳас ишәҟәы уаҩҵамхан, иҳәеит. Гәарԥыбжьара убжьамхан. Мбои, абри агәарԥыбжьара закәи? Абарҭ зегьы акакала уаҩҵамхан закәи ажәа ахаҭа? Уаҩҵамхан. Ари иагьбаҵәашан, уаҩҵамхан, ауаҩы гәыҭгагоуп, аҳаи ҳәа. Гәыҭгагоуп. Абас еиԥш ажәақәа иаанагои уаҩҵамхан, аиеи. Гәарԥыбжьара убжьамхан, агәарԥыбжьара ибжьахо ауаҩы даҟәанда иоуп. Ауаҩы дыбжьыҵәраа дцоит ахаҵа бзиа. Дыбжьыҵәраа дцоит. Насгьы агәарԥыбжьара ахаҭа закәызеи, хажәак рыла, уи зыҟангьы исҳәеит, хажәак рыла еиҭоуп. Ара агәар ыҟоуп, ара аԥхьа ыҟоуп, ара абжьара ыҟоуп. Хԥа. Ус анакәха, абри ала мацара Дырмит иаҳирбеит, абри, убра, абри иаҳирбоит, аԥсуаа акаршәрақәа рҟны ашьхаҟны уи ауӡом, шьхатәылан, акаршәрақәа рҟны ауаа дара-дара еиҿаԥшуа ишынхо. Акаршәраҿы ишынхоз. Абри агәара наҟ-ааҟгьы ицоит, абжьара дыбжьҟьаны дцоит ахаҵа. Бои заҟала абри ажәа мацара заҟа аанаԥшуа. Ари ацгәы аҩны ахыб ишықәыз ицон агантә ашьханӡа ҳәа ауаа рацәаҩны, амшын аԥшаҳәаҿы ишынхоз атәы аанарԥшуеит, ижәытәӡатәиуп. Уажә Тамшь еиԥш иҟоу ақыҭақәа, абас еиԥш ҟьаҟьарақәа рҟны, ҟьаҟьара ҭыԥқәа рҟны, абас лахәагьы агәарԥбжьарақәа ыҟоуп. Ани амҩа ибжьысны, ари иҟарҵаз амҩа ду акәым. Ус дара-дара иахьынхоз зехьынџьара агәарԥбжьарақәа ыҟоуп. Уеиҵамхан ажәа уалацәажәозшәа збеит, уеиҵамхан. Ажәа иаанагозеи уеиҵамхан? Ну, еиҵамхан, аиҵахара, аиҵамхара, ари арратә, аибашьратә терминуп. Арратә. Абри аибашьратә терминқәа иреиуоуп. Аибашьратә терминқәа аԥсуаа ҳҟны иаҳҳәап уажәы, дҭахеит ажәа ҳамҳәо. Аиеи. Аибашьратә терминуп. Дызҭахо закәи? Абаа иахьырхьчоз абри абаа ауп дызҭахаз. Дҭахеит, дыԥсит, уа дынхеит. Убриоуп. Ма ашьха инхыҵуаз џьара гәаҩак дҭахеит, џьара тышак. Ирацәоуп. Уи уажәы сара исгәалашәом, аха абжьааԥын санхәыцуа, даара исгәалашәоит усҟан. Абри Шьалуа Инал-иԥа имоуп абарҭ военная терминология абхазов ҳәа. Убраҟа иҟоуп, уамак ыҟам, абас 30, 35 раҟара терминқәа роуп иҟоу, аха илаԥш ақәшәеит Шьалуа. Илаԥш ақәшәеит. Илаԥш ақәымшәар ҟамло. Иҵымшәоз акгьы ыҟамызт. Иақәшәеит. Ус иҟалеит. Иара абри дақәшәон даара, абри аԥсуара ахаҭа ахьааз, аԥсырҭа ма агәаҵәа ахьамаз, убри дақәшәон иара, ҳәарада. Ҳәарада, уи даҵарауаҩ дуун. Аҵарауаҩрадагьы ари аҵара мацара агьахәаӡом, абаҩхатәра ҟазароуп. Абаҩхатәра амкәан аҵара ахала аус азуӡом ибзианы. Ихатәаахаӡом иҟаиҵо зегьы, баҩхатәра аԥхьа игылазароуп. Нас аҵара, ҳәарада. Валери, сара џьара саԥхьахьеит, уара абри бжьра-быжьҵәа рымҳәо анышә, убри шаҟа ыҟоу, нас ажәҩан, уажәраанӡагь салацәажәеит, ажәҩан адгьыл, адгьыл аҵа ҳәа, убри иабантәи иааугеи, убри сара уара уҿоуп иахьысԥылаз. Ишԥаҟоу убри, адгьыл аҵа ҳәа иара еилыркаарц азыҳәан, ауаҩы аԥхьаҩ еиликаарц азыҳәан ижәит акәымзар, аҵоуп иахьӡу. Аҵа. Аҵоуп. Адгьыл аҵа ҳазышьҭоу аҵоуп. Ажәҩан, адгьыл, аҵа. Мбо иара аҵа, аҵаҳ иҳәеит. Аҵаҳ. Ари аҳ дамоуп аҵа. Сами? Ажәҩан анцәа хәыс иамоу анцәа ду иоуп. Амала зегьы дырхылаԥшуеит иара. Адгьылгьы дамоуп анцәа хәԥҳәыс. Уи нан ду лоуп, нанду акәым. Нан ду, анан ҳәа изышьҭоу лоуп. Абас, абарҭқәа, абри зегь ҳазҳәо. Анан ахьынтәи аауа анышә аҟынтәи, да, анышә. Амоу, Анна ажәҩаноуп. Анан. Ан, ан, ан. Аи, аҳа. Абри ажәа ахаҭа, ажәытә, нас, абри ажәҩа ҳаҟәыҵыр, ан ами инхо, ажәҩа аҳарак роуп иаанарԥшуа. Ан, уи ашумерқәа ан ҳәа акәын ишырҳәоз. Ан, ану ҳәа ихьӡын анцәахә дугьы. Ҳаргьы анцәа ҳамҳәои? Уи нас анцәа иахырҳәаақәахьоу рацәоуп, иаҳҳәап, ан, анацәа иҳәа, ус акәым ишеилкаатәу. Ишеилкаатәу ус ауп, аԥхьаҵәҟьа, ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуаа нцәахә дус ирымаз, зшьапы ркуаз амра анцәахәы лакәын. Лакәын сҳәоит, избанзар дыԥҳәысуп. Вот, абри избанзар уи ҳзырбо, басҳәап, иҳазырбо. Иахьагьы ҳанныҳәо, мрагылара ҳҿынҳархоит. Амра, абри амра агыларҭа аҟноуп анцәа дахьыҟоу, насгьы абжьбатәи, ажәҩан абжьбатәи аихагыла аҟны, убри, убраҟа дынхоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Анцәагьы ауаа реиԥш дынхоит, ауаа реиԥш дхәыцуеит, дгәырӷьар илшоит, дҵәыуар илшоит, игәалҭар илшоит, ауаа реиԥшоуп, избанзар ус дҟарҵеит. Аха уи анцәа дуи ауаа иашан. Ирыбжьагылогьы даами, убри есымша ииашан изеиҭаҳәом анцәа ду иажәақәа ауаа рҟынӡа. Убри ишԥаҟоу, убри рыбжьызгоз ауаа анцәа ирыбжьагылаз? Аганахьала, абри Григолиа Лиосик ҳәа дыҟан, рыцҳа, дыԥсит, Калдахәаратәык. Абри акыр сиацәажәақәахьеит сара. Убри убыс сеиҳәеит. Анцәа уаниҳәо, иҳәеит, анцәа дубозароуп ажәҩан аҟны, иҳәеит. Абри иуҳәо агәра угозароуп, иҳәеит, шәеицәажәошәа, мамзар ани уныҳәара агьалҵӡом, иҳәеит. Абри дубошәа уаниацәажәо агәра ганы иуҳәогь ҟалоит, иҳәеит. Баҳама, убыс еиԥш ауп ишеилкаатәу анцәеи ауааи ирыбжьагылоу, ус ами? Цҳаражәҳәаҩык, убри Лиосик ҳәа аниҟа дыцҳаражәҳәаҩын. Абри Абзыԥынтәыла Гәдоуҭа араион ҳәа ҳзышьҭоу. Зехьынџьара дыргон анцәа рныҳәара ахьааз, амала анцәа рныҳәара рҳәаӡом Абзыԥқәа иахьагьы. Хыхь иҟоу иоуп, иӡбахә ихьӡ рҳәаӡом. Табу ихьӡ рҳәаӡом. Изхысҳәаауа, убри даараӡа акрыздыруаз иакәын. Аха зысҳәо убри ауп, абри аныҳәацәа, дызусҭзаалакгьы, ныхаԥааҩ иоума, даҽаӡәума, изҿу закәызеи, узакәи ҳәа уиазҵаар изҳәаӡом. Ҳабацәа дуқәа ишаҳдырбаз иҟаҳҵоит, иҳәеит. Иашоуп. Абри уи изыхәҭоу аҭҵаара, уи аҵарауаҩ иоуп, аетнограф иоуп. Диҭаала. Ҵаҟа иҭаху материал ҵаҟа уҭоуп, иҭҵаала. Уаргьы ус ами ишаауҵаз, иҭуҵаауан, аха нас арахь ииоугеит. Ҳәарада, убригь сара, ну, Аԥсны зегьыҵәҟьа сахымсзаргьы, рацәаҩны срацәажәеит. 10 шықәса саҿын сара абри аԥхьатәи сышәҟәы. Убри сышәҟәы ауп абри злаҟаҵоугьы. Нас абри иацсҵеит ԥшьхык, нас абас иҟасҵеит, аԥсуа жәлар рдин ҳәа. Азин сымоуп сара иахьусҳәара, аԥсуа жәлар рдин анцәа хаҵароуп иахьӡу, даҽа хьӡык амаӡам. Аҳа, анцәа хаҵара. Аи, анцәа хаҵара. Избанзар уаанӡа егьи сышәҟәы 18 шықәса азыҳәан иҭыҵыз, «Ритуальный мир традиционной религии абхазов». Уаҟа иҟаӡамызт абри аижәлантәқәа рныҳәарақәа. Родовой культ ҳәа изышьҭоу. Убри аныҟасҵа, уажәшьҭа азин сымоуп аԥсуа жәлар рдин ҳәа ахьӡ аҵара. Ус иагьахьӡуп. Анцәа хаҵара, абри, да? Ари ббоит, аригьы ишыҟаҵоу бымбо, ишыҟаиҵаз аҷкәын 22 шықәса азхыҵуеит абри оформление ҟаиҵаз. 22 роуп ихыҵуа. Доурысуп. Ари бымбои, ажәҩан, адгьыл, адгьыл аҵа. Ббоу? Адгьыл аҵа. Абас сара иасымҳәаӡеит, абас иҟаҵа ҳәа. Иара ихала даалаган абри сматериалқәа дыргәылаԥшын егьин, данаԥхьа, абас иҟаиҵеит. Даараӡа аиаша басҳәап, сгәы дахәеит. Вот изхысҳәаауа абри, уажәы абри анцәа хаҵара ҳәа ианҵоуп, амала урысшәалагьы анӡам, аԥсышәалагьы анӡам. Ара латин транскрипциа алоуп ишыҟоу. Абра анцәа хаҵароуп иааҳәо. Избанзар, аурыс бызшәала уҳәар иазҳәаӡом. Аԥсышәала уҳәар аурыс ԥхьаҩ дзаԥхьаӡом. Уи аҵкыс ари анцәа хаҵара латин зегьы иаԥхьалт сҳәан, абас иҟасҵеит. Валери, сара акы сазҵаар сҭахуп. Абри аџьҵла, аџьҵла, убри ишԥаҟоу ҳара ҳмифологиаҿы, ҳфольклор аҿы аџьҵла иабанӡа? Избанзар, сара аӡәы исеиҳәеит, ажәҩан аилыџьџьара рымҳәо, убри аҵаулароуп иаанаго џьы иҳәеит, аха иҳамоуп ҳара аџьҵлагьы. Аџьҵла ус ауп ишыҟоу иара, ҵла ӷәӷәоуп. Ҵла ӷәӷәоуп, ус ами? Абри аурысқәа ироуп плотное дерево, а древесина плотная. Иара дууп, аура ҳаракуп. Адацқәа ишиашоу анышә иҵанаҵоит, ишиашоу. Ас акәым, ас умаӡак ыҟаӡам. Ишиашоу, еиҳарак зегьы ҵалан ишиашоу ицо. Убри аҟынтә ауп изкамҳауагьы. Изкамҳауа. Аџь, иаҳҳәап, уажәы ауаҩы ихкаара аҟны игылар, џьара ҟәраанк акы анаршәит агәаӷь. Игылар, ихы иҵәоит. Избан? Избанзар, адыд иамацәыци иара изысуа ҵла ыҟаӡам. Избан уи изагагои? Избанзар, акы иҳаракуп, ҩба, аџь ацәа амами ижәпа ҳаҳараӡа, абри ацәа иамоу аихалоуп. Абри нас ианиҵаулами, иасуеит, иаргьы ԥхасҭанатәы ҟалоит, ауаҩы амба амш аныцәгьоу аџьҵла дамҵагылар ҟалаӡом. Адыд иамацәыси асуеит, иласны иасуеит. Адыд иамацәыси абри аџьҵлақәа рҟны кыр џьара амашәырқәа ҟалахьан ҳәа, алеи рныҳәара, алеи рныҳәара. Аџьқәа рыҵаҟоуп иахьаҟарҵо. Абри аҵла еиԥш, ама иаҳҳәап, еилагылоуп абаҳча еиԥш. Убраҟоуп иахьаҟарҵо, избанзар, уамашәыр ҟалахьеит, леибак ҭахахьеит. Усҟан уажәеиԥш еиҵыҵны иҟамызт ажәлақәа, ус ами? Нас ари аҩыза ҟалазар, ара цәгьарак ҟаҳҵеит, анцәа иҿаԥхьа ҳара аиакәым ҟаҳҵеит ҳәа иныҳәоит. Абри анцәа хаҵара ахьӡуп уҳәеит, уи акыр еимаркуан ишаҟоу анцәа хаҵара, аԥсуа анцәа хаҵара иарбану, есымша еимактәуп, еиҿактәуп. Уара абас иԥкаауа, иԥкаауа уааиуеит, џьарак еизго, иадубалазеи убри анцәа хаҵара, ишԥеиҿкааҵәҟьоу иашаны, егьырҭ излареиԥшымзеи? Абри аԥсуа дин ҳәа изышьҭоу системоуп. Аиеи, аҳа. Абри асистема иара убыс иҟаҵоуп, абри аматематика ҟаиҵазшәа. Математика абас иҟаиҵазшәа зегьы рҭыԥқәа рҟны игылоуп. Иаҳҳәап, уажәы аԥсуа нцәахәқәа рпантеон аду абжьаратә ҳәа ыҟоуп. ахәыҷы ҳәа ыҟоуп, ишоуп. Убри аду аҟны анцәа, анан уажәраанӡа исҳәеит, аҵа ҳамҳәеи, аҵа ҳҭыҟами, абри апантеон дууп. Избан? Избанзар ажәҩан иара ихатәуп анцәа ду. Егьырҭ зегьы итәыми, имитәым ҳәа акыроума, аха абри аҵагьы аҵаҳ иоуп изтәу. Уа иаҳҳәап, аԥсцәаҳа дыҟоуп, ҽаӡә дыҟоуп, ҽак ыҟоуп, еиԥш, абри зегьы иара иоуп иҟоу. Егьи адгьыл аҟны иҟоу абарҭ, абри Троица богов ҳәа иҟарҵоит, сара аԥсышәала аԥсшәоуп издыруа, аха, шәымбои, атерминологиа ҳамам ҳара ихианы, Троица богов, анцәақәа ахҩык, зегьы иреиҳақәоу ахҩык, абри абарҭ роуп иҟазҵо, Троица захьӡу дара роуп. Убри ашьҭахь нас адгьылақәа аарыхра апантеон ҳәа ыҟоуп, ашәарыцара апантеон ҳәа, урҭ зегьы баргьы ибдыруеит, саргьы исыздыруа еиԥш. Ус ами, апантеонқәа ыҟоуп. Убри аҟынтәи иаҳҳәап, амшынтә пантеон дыҟоуп. Ҳаиҭ иоуп ихагылоу. Ус ами? Аха аӡқәа, хԥаны иҟоуп аӡиасқәа, ихадоу. Аӡиасқәа, иаҳҳәап, аҵеџьума, ӡыхьума, абарҭ зегьы аӡы, адгьыл аҟны иҟоу аӡы, урҭгьы пантеонк рымоуп. Ӡаҳкәа жәлоуп уа ихагылоу. Аха убри ӡаҳкәа жәла лымоуп аԥҳацәа, урҭ рыхыԥхьаӡара уаҩы издырӡом. Ӡыжьлан ҳәа ҳзышьҭоу. Убарҭ роуп. Аиеи, урҭ, Ҳазжьақәо. Аиеи, урҭ ижәуам, иԥсуам, ианакәызаалакгьы иҿақәоуп. Етнографиаҿгьы иҟоуп апоезиа, ҳәарада, убри аԥсуа литература иахьынӡаныԥшуа ҳалацәажәеит, иара аха иааидкылан иаҳҳәозар, убри ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы рхы иадырхәома, Валери? Уара ухы иаурхәома уажәеинраалақәа рҿы? Избанзар, сара 40 ибҳәаз азҵаара сазымхәыцӡацызт. Иашаны. Аха абри исымоуп сара ааԥын ҳәа акы. Уа иҟоуп етнографизм, ҳәарада иҟоуп. Аиеи. Уи зегьыҵәҟьа иаҳҳәап, уажәы аурыс поезиа аҟны иахьатәи аурыс поезиа ҳәа ами? Аиеи. Убри уаҟа сара нас апоезиа зегьыҵәҟьа сзымдыруазаргьы, издыруа маҷӡам. Маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи апоезиа цәгьамкәа издыруеит акы, значит, ани Пушкини Лермонтови рымацара ракәым. Убырҭ етнографизм иахьатәи аурыс литература апоезиа ианыԥшуам усҟак. Избан? Избанзар иара аурыс бызшәа ахаҭагьы 19-тәи ашәышықәсазы излацәажәо абызшәа акәӡам. Абри Пушкин ибызшәоуп ҳәа иԥхьаӡоу литературатә бызшәоуп. Абри уажәраанӡа зыӡбахә уасҳәоз аурысқәа ҩ-статиак рыҩхьеит «Этнографизм в русской литературе» ҳәа. 19-тәи ашәышықәсоуп излацәажәо, иахьатәи иалацәажәаӡом. Сара исаҳахьан, нас, акритикцәа алацәажәо, абри аетнографизм акәымкәа, аетнографизм рҳәо смаҳац, афольклор, апоезиа иананыԥшуа, уи иԥсыҽуп ауп иаанаго ҳәа. Уаҟа иабасҳәо убри, абри етнографиа ҳәа иҳамоу, ҳара етнологиа ҳәа иҟаҳашьҭоу. Ус ами? Социальная антропологиа ахьӡуп иаҳҳәап Америка. Аха иара акоуп, маҭәарк ауп иҟоу. Етнологиа рҳәоит. Убри етнографиеи афольклори ҳәаа рымаӡам, ҳәаа рыбжьаӡам. Еилысны иҟоуп цәгьала. Уажә иаҳҳәап, абра, абри ашәҟәы сара иахьӡысҵеит фольклорно-этнологические исследования ахьӡуп. Абра убыс иануп. Избан? Избанзар, иаҳҳәап, уажәы аныҳәара. Ацу аныҳәароума, анцәа рныҳәароума, зегьы-зегьы, ус ами? Абри иҟарҵо, ируа зегьы-зегьы етнографиоуп. Ирҳәо зегьы фольклоруп. Иаҳҳәап, аныҳәашьа. Уи, абри еилыхшьа рымаӡам, дара-дара иуадаҩуп еилыхра аетнографиеи афольклори. Даара интересуп. Валери, уара есымша иуҭахын ажәеинраала уаҳзаԥхьар, иахьа абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, ҳазлацәажәогьы атема иақәнагоит, уажәеинраалақәа уҳазрыԥхьар ҟалома, избанзар ҳара аетнографизм ҳҳәеит, афольклор ҳҳәеит, аха ҳазҿыҵәҟьоу алитературоуп. Апоезиоуп сара сыԥсы зыӷраҵәҟьаз ажәытә аетнографиахь схы ианагеит, аха. Убыс еиԥш иҟан, абас, иаҳҳәап, санхәыҷыз сымцәаӷәоз, нас, бжь-класск аҟны, аа-класск аҟны сантәаз, абри сшыцәаӷәоз акәымкәан, патемак схы ианааҭашәалак, уреиҳәан аҷкәын аанкыланы, ашьшьыҳәа инасыргылон, даргьы рыԥсы ршьон, сара слатәаны аҩра салагон, сааҭк, ҩ-сааҭк санагоз ыҟан. Абас сансыхьуазгьы ыҟан. Амҩан сызжьан сцозар, саатәаны, џьара слатәаны убыс еиԥш, абас бзиа избон. Апоезиагьы ашәагь сара сзын акоуп. Ашәа, апоезиа, абри классикатә поезиа ҳәа зышьҭоу, шәоуп. Абри излымҳаҵарым ауаҩы апоезиа аҟны уамак ишизҟьаӡом. Аклассикатә поезиа даманшәалаӡам. Абри апоезиа, ажәеинраала шкәакәақәа ҳәа ами, уи ҩла ҵаҟа иҭаху, аха арахь дааир, аиаша басҳәап, сара саԥхьаӡом. Иааилагеит џьара са, уи са Иҵарыхәҵәаӡа иҟалаӡом, аиеи. Бахәаԥш, абри 18 шықәса схыҵуан, 61 шықәса азыҳәан изҩыз акы сыбзаԥхьоит. Амш ссир ахьӡуп, ҩ-куплетк роуп иҟоу. Ахаан ас еиԥш исымбац, ари ажәҩан иацәаҟара, ахаан асҟак са сымиац, ашьацраҿ иахьаҟара, аԥсаатә бысҟак ашә шәарымҳәац, иахьа еиԥш ргәаҳәаны, дгьыли жәҩани исоуҿҳәац, бышцаз аҿы саҳәаны. Исҭахқәаз збоит, жәҩан схыҵуаз. Аиеи, убарҭ иоуп узышьҭақәаз. Ацәа. Ибыхьӡын ҩыларц, иаха ажәеинраала ажәа ԥшаахқәа срылан, аха исзымҩит бара ибнаало ацәа сыбла ихылан, ацәа сиааит ҳәа санышьҭалоз, баша схы саныӡбеит, ажәеинраала снымырҩызаргь, ԥхыҭа ԥхыӡ бацәыӡбеит. Ажәлар рныҳәаҿа. Ажәлар рныҳәазааит ҳамшуп. Ҳәарҭак, ҳәагак анҳау, иҵасуп, иқьабзуп, изхьамԥшуп, иаҳҳәои абри аҵкыс еиҳау? Иҟами ианҳахәо, ианҳаӡго, ҳдыртәарц атәарҭа ханы, имҵарсны, имҵарсны ианааго, ҳаижәылан зегь ҳаиханы, ажәлар ҳгәалашәаӡом усҟан, иҭахаз ҭахеит нас хазы, иусымгьы ҳаухоит иусҟан, аамҭагьы аагом аказы, аԥсҭазаара ҳчаԥоит ҳара ҳхала. Ажәлар рус алаӡам уи, халарҭа знык ҳанызхала, ҳнызкыло абаҟоу, изакәи? Ԥшатлакәк еиҭааҳаслыр, азҵаара ҳҟаҟоит, иаҳҿакуп, ҽакалашәа избоит иахьа ҳажәлар, ргәеисыбжьгьы иахьак аҽакуп. Сыдгьыл сгара иагароу, сыҩн иаҩну, схәышҭаара, сыламыс, саԥсуара иагәароу, сԥеиԥш сразҟы, сыԥсаҭра, сыдгьыл сабацәа рыԥхӡаша, ахаан излымҵуа излоу, аԥсуа шьа адунеи зегь иазхаша, зхьыршоу, ԥсыбаҩла ихҟьоу, сыдгьыл, са сажәа, са сашәа, исҳәахьоу, исҳәашоу нас, ԥхьаҟа сызгаша, сынхашәа, сныхахә исымоу гәыӷырҭас, хьышәахәоуп уга ихыҷҷало, ушьхақәа ирхаршәу ирхоу, иссируп сыбла ихгылоу, иссируп амра исхаԥхо, иссируп урҩашқәа ирхыҵуа, бжьы ссируп укалҭаҿы иго, сеидру урҭ зегьы ирхыҵуа, рҭоурых ҵаула еилзырго, абраҟа дироуп, днаӡароуп, дынхартә, изҳартә, дынхартә деиҵаҩы, аԥсҭазаара анымҵәо ицалароуп, абракагьы имыхьроуп ауаҩы, абранӡа саазгаз са сыдгьыл, иулыхәхәа иулоуп сыԥсы, наӡаӡагьы судкыл, сугәыдкыл, унышәгьы ԥхьы, унышәҭыԥгьы ԥхоуп сара сзы. Ҿара иазку ҳәа акыр умам, абзиабара иазку. Абзиабара иазку акы ҳзаԥхьар. Бара урҭ рами исымаз. Ахәаԥшыҩцәа абри бзиа рбоит, аиеи. Ажәытә урҭ рами, иаҳҳәап, уаҳа ауаҩы дызлалаго, ауаҩы иалоуп дызлалаго, абзиабаралоуп. Ааԥын мышқәа ықәҳа ицоит, аарҩара ргәыҵаҳәҳәа, акәыкәу хәыҷ еиқәҟьашо, аҳабла ирылст ишәырлаз ҳәа, ус иаакылҟьеит аԥшаӷьы, ус инхылеит аԥҭақәа, илеит аҽҽаҳәақәагьы, адгьыл лааԥшы-хамҭақәа, ргәы иахәаӡан ахәқәа, ажәҩан иаҵарт рызқәақәа, аҵлақәа рҿыхеит ақәа, ишгылаз иахырқәақәа, иаитәы иакит анхаҩы, иныҳәоит қыҭа-қыҭала, убас улеилақәыршаҩы, ажәлар ҿҭахәрыҭала, аха ицеит рыхҟьаны, еиҭах амра иарҟамчит, адгьыл гәаан уи ахәыҷгьы хылаҩ-ԥсылаҩын иоунашьҭит. Валери. Валери, иҭабуп, уара абас абри атема иҳамамыз, етнографизм аԥсуа литератураҿы иара зынӡагьы иара уҭҵаарадыррагьы цәгьала исгәаԥхоит, аха иара апоезиа, алитература ишаныԥшызгьы иссируп, ҳәарада, уи зынӡа иҿыцу хырхарҭоуп, аҿарацәагьы иазхәыцыр ҟалоит, амҩа иқәнагалар ҟалоит. Избан акәзар, абри ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа абри ахырҭәага кылырхызшәа, убри апоезиа жәа убыс иаларҵеит, убри афольклор иалху, етнографизм иалху ажәақәа, иара ибызшәаны ирыԥхьаӡоит апоет, аԥхьаҩцәа анаԥхьо, иара иахьынтәаауа аҭоурых ду иамоу, ҳара ҳҭоурых ду шаныԥшуа, ҳара ҳҵас иаҳцәыӡуа шаныԥшуа, убарҭқәа зегьы урзааҭгылеит уҩымҭақәа рҿы, иҭабуп даараӡа. Уи зегьыҵәҟьа са сырзааҭгылаӡом. Сара Нас уи рацәоуп. Уи аҩыза иаҳҳәап, афилологиатә зыҟаҵара сымаӡам. Ахы укит ҳәоуп исҳәо, уалагеит. Сара сетнографуп, аха афилологиагьы иазку, иаҳҳәап, алитературоведение иазку дара ԥсык саԥхьахьеит, абызшәадырра иазку саԥхьахьеит. Бзиа избоит. Мамзар аӡәгьы сыдимҵаӡеит уаԥхьа. Бзиа избоит. Иахьагь уи ауп, ажәеинраала, иаҳҳәап, сара исгәаԥхо санаԥхьалак, сылаӷырӡқәа аанагоит. Бзиа убоит, аиеи. Аиеи. Уи нас ԥхьа зны ибасҳәахьеит сара, Виталик иҷкәын дҭахеит, Тҟәарчал сыҟан сара, абри ажәеинраала санаԥхьа, хыхьынтәи анцәа исеиҳәашәа амелодиа ааит, гитара аашьҭысхын, исырҳәеит, иажәахеит.